Halo guys, welcome back to my channel. Oke, di mukbang kali ini aku akan mukbang topoki rasa apa? Lupa, yang bungkusnya warna merah. Oke, sebelum kita mukbang, berdoa dulu. Selesai. Oke, langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini aku tambahin apa? Lalapan biar tambah enak. Mari makan. Sausnya nih guys, mantap banget. Rasanya enak banget, kenyal-kenyal kayak cilok gitu, tapi bukan cilok ya, ini makanan Korea. Mantap banget guys. Langsung saja. Kayaknya kurang lama ini merebusnya. Mantap. Ada azan guys. Ntar dulu ya, stay tune, nunggu azan selesai. A few moments later. Minum dulu guys.
dulu ya. Ini guys, oh banyak banget guys. Mana nih? Kita coba pakai sendok. Mantap.
Masih satu. Alhamdulillahirrahmanirrahim, ini mukbang aku udah habis. Oke, buat kalian yang baru nonton video aku, jangan lupa tekan tombol like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa tekan tombol loncengnya ya guys, karena untuk mengetahui notifikasi video terbaru dari channel aku ya. Oke, buat kalian yang mau request di next video, mau request mukbang apa, langsung saja kalian tulis di komentar. Oke, bye bye, makasih.